Pastor pa chu langa chu tau te. Tua hi, thuneinu ding se, jury ho kipedoh ding ahitai. Hei, kiha kit nai ho. Nangni athum sa ni hon in. Keima kikah ding ni sti lou le. Kami ni le kimaito ji hon. Ahung khin je mo. Ajo asei ta banga chu. Pastor pa jong pastor hi ji hi le sona thu ni ta i mai. Tua hi pastor pa hin phone phat thu asei ding na. Ama hin aphat lou thu asei ding. Na hetna chu na. Phone iman u hi, iman chah dan hi, adih poi, apha poi. Na. Tua hin, phone um hi, iman chah u hi, aphai, ati ding hi. Kan ko te hin, chini ba na pa tro na, ei ni ko ta. Ka pan ji lo de, ti mi tin. An ko te ngam. Ti ti hin ti. Chini ba dan bang ta hin. Ni ma na bang hin. Hon nyam ba kitang hui te. Mi kita hun ji lo ma, kita hun phat lo ma. Ke ke, ni pan sa la ni ha. Jo ka he. Ni ta ong. Pan sa di ham, an ko te chu. An ko te dong bo. Vote ga lau ti na. An ko te langa mi khat aumin, ni ni aumin, langa mi khat aumin, ma hol pang ka mu le le chu. Mipi hon, i lau i pan sa ding ham ga sei ti um bo. Yan be bi ti ta ve. Sia chu. Ahung tou phat na chu apan lou ding lou chu. Apan lou ding a hung tou lou ding chu. Khat vei vei vang kijou lam. Kai ho tu se. Za bol na hung tou. Api kulu lou la ya kipan ni pan lou ni. Pan mong mong ni tak hung tou kai tu ko. An kai khat se za bol na hung tou. Api kulu lou la ya kikhen ko pan ni. Ti pi a hi. Ever, every time ready a nung ngai to. Mani a khut hom jong bang a ta. Ama hin kei mi ko ni a hom hom mo mo chu. Hello. Ayo. Pamo pai jeng e. Na sei lo topic hi hung doh pai jeng e. Pamo na chung hung pai jeng a chu. Kai, kai, kai. Ko mi khat pe wo. Langa hi calculator kitu lo le. Phone phatmo dan dan hi, inkuan jong common room a, ka phone a kitou khom thei mong mong talou. Tuta jong chu a thu a sei go a, ka kiting doh a, hung pai kit jeng a, lai mun a koi ta me. Phatmo dan dan chu, lai a, khosung a ven jong. Phai a ka um e. Go ngen, go ngen ne ka phone hi. A lo be tu me. Sa te si si jong. A lum na, lum na ma to ma phone be to na. Yo thei ta lou. Upai mong mong ta lou. Phone hi, te um lou ta chu. Ne lou wa le. Hon kai jong, hon kai jong le. A ngon loi thin. Phai mun kai lou wa an ko na ma sa na to an. A min han bol la le. Jam doh va, polang a sei jong chu. A phatmo na, number 1, number 2, number 3, number 5 ta. Ya hi. Phone hi nei ta tau te kati nom tai ni. Phone, i choi le, chapang ho jouse, mo han chapang jouse jong. Hall sunga hi, nangho jong hin. Asan phone kei u chu. La sa lou u chu, nangho la sa lou. Nangho la sa lou. Nangho lamkai sa phone ko la sa chu, tuna jong ne lou va le. Phone phan mo dan dan. Avet u, api pi vet tam. Nangho hun hai, nangho hun hai. Na kap, na kap, na kap. Ta sa ba ki le ta chu. Hai le. Akhel ham chu, akhel kilou chu. Nangho na khel lou, na khel lou ti. Ivet na lou koima na khel um lou na. Kau bol mang ngam ta chu. Keima phone nong kate, kapai nong nong ta. Sei le chun, na point ho nan kisei mang kit. Tua hi, phone aphat dan na. Hello. Phone phat dan hi mihem kama sei jou lou pi chu. Ang pa pa ni nga ta. Nang is, sani a recharge bol a, lamka langa sang thum langa bara pe lou, mi to mi to ti chu la. Phone na ma lo, chu ba sang de le hello. Nam tam na ta ko bara ring na bol a, hello ni ti. Chule chu ma ka ti ka gen te. Phone phat dan hi, sei koi lou pi chu. Ni thusoh kihe ta, na. Ute le Pathen thu jong um a, WhatsApp jong um a. Go ka te yo. Calculator lo ka le le chun. Be na jo na tu sian ni na. Aba na. Weather jong na. Weather te lang, lang go me tun, chule go, Pathen go, het sei chu lo. Lampi na lo te Google Map be ta. Tukum a bong le vo chu online a ka chau chu. Mobile a kona hina design a tha tha ma. Numei hon, samol ka ho design mo, mobile a kona an la. Ro lo te de. Manga le ti, ha ti, ti da, ha tu na ba ti ta. Mihem kama, phone a kona sei jou mo le ko, ti, sa phone lo he. Tua chu, na lunga ijat ham hung kon be be ta na. Na lung tumai na sei be nom mai. Tua hin te na ti ham ai lou le. Kha chu a gom tho e, mipi hon la sa diu le, gom gom. Ei le, na ha sei dan chu. Phone chu in pe tan te le na pe de. Ka pe ding na. Ula ke kha la. Oh, pala na ke kha la chu na. Ei le, phone chu pha tho na lai ham, ipi ti dan ham. Phone pha le diu chu. He, hello, hello. Pha le diu. Na sa ka ve nan so jing ba. Phone ka nei kham kham la ro ding pha le diu. Hello, diu. Sei ta chu la. Police ho, police ya na ma hi. Police ya, hello, wa nung lian hi. Mi um ta kon ta chu lo wa het ni ye. Nang hi, tunia ka ha sa te te lo le. Ni chai to ding lo le. Police ho. A point, nang sei hon dan chu na. A point dan chu, a di nai, nang sei chu, a point chu hoi na chu. Tia nan so jing ho bou chu na. Mai an sei dem ka tia ka ti ja chu. Na sa ka jong na so ngal tan na phone chu phat lou le nin pe tan an ti dem ka ti chu. An sei lou chu na wa. Ai. Abana an bol ke la sei na ka ko. Chu chu ni. A gua ka pan ti. Police ho hin. PA mi ho jong hel thu ye mo. Oi ya. Police masa sei ti hi. Mo pai bo si me. Ti mi nong het mo. Ai le. Tunia hin hat te te lo kho in. Veng khat jong hi ji chun. Ai pi. Na phone chu na pi a na hat ni ta. Phone chu pedoh in lang. Na pedoh in lang chu apha poi ti chu adih hita chu. Na pedoh lou a, na kipoh teitei lou vang chu. Apha he nati vang a chu, pha teitei tabang a um chu la. Tia chu. Phat lou hin asa sa koi teitei. Koi koi to tang e. Henge, henge na. Ahile, ichan ji sa u tin. Akinel na hon chu. Mipi to hin gel tin. Ahi chu. Apha, apha amang ho dinga chu pha jing. Keiho veng a khu, kanunghai boi ho jong khu, kanu te ho te kivop thei behseh lou tai. Kanunghai boi ho khu, jia ka ma o. Ahile, kanu jong, kani boi le nu jong. Koi koi ham kisto te ve ta, ama kom kha bel diu. Ama nom ta to ding. Ta khan bol to chat nai le kanu te ho khun. Khatvei vei le. Kitak, kitak, ti le kanu hoi khun, ei kisol doh ham ati le. Kanu hoi te khun, hung mong doh na ko mai ta. Ta ko bol bol a. Kichep ko, hung boi pal, hung da doh le, kholai le ho nom ngam ji to. Cho ta bang chu, aman dan di lou hi. Na. Es. Hoiya, chom phan chi che lang kanu hoi boi hung edik le. Hung chom ten kom nunga. Bul hung neo jep jep ho la hung jao. Ya chu, pu mi lang thang khat. Bu ne pek dung le na pho jep jep ni lang. Na pho la chun bu ne lo a na no kit ding. Iti chu hin. Ai pi chu hile. Imacha ase um pon. Apha mang ho dinga chu hin. Aphalou a mang ho dinga chu imacha apha um lou. Ti chu hi jen. Tunia ma hi hat jong kisei hin te. Hat jong ka veng hi in. Kinopsah jong le. Ei chunga chu tho tho ding hi. Pastor pa kinopsah kit a ban teng kikou doh jou kit lou ding ta. An kite chu be na bol uva tunia chu mipi voice a i pansah thu hin na. A ban teng kikou doh lel kha diu hin. Na lai bol chun. Na kha na chapang ho chu. An kha ma. Lian ka bol cha na. Chadon ding sum ato khom jiu a, ama khun a finance ato ma hita. Aba, ko tu sa ka don sa ha. Tu sa mobile la kiche mo na. Iti le meeting anei diu ba ha. Kum meeting. Ei lai boi hi. Ai pi le, i changin nong ani kikolai le ngin ten. Kei bu mipi te ho, ani lungkim behseh hei, belang kei ho veng mi jong hi je. Lama, lungkim ko na chu nei thei mi nong khat nei. Ne thei bor ho hong pi. An sum pum pi o to kha ta chu. Ole. Nei thei mi a chu. Sum chang ma ta. Nei thei mi na pho dinga kisei a ma hu ta cha pan kit le. Ai ko ba ta ko. Ai ko ba sa pan sa ba. Pakeng, pakeng hi mai so do lo diu chu. Di pi dan thot thot ni. Ai pi le, mipi la jong hin ha sei da tau te. Kei jong, i veng mi khat hina chun ha le ka khulai leng utin. Kon man dam chi pi tiam ti ho chu mo in sung chun thu utin. Mai ta Pathen le hin. He. Chan thu na to ti na. Hei sei le hen go ting le. Me ten sung chu en sa ok ho thei lou ti.